Teisa haino hai kendriyo along nogo khoroksa asami ni langma chokha. Along nogo tongnai naikolmungo okra naikolnai rokni sanmung. Bathroom bisingo asami Dilip Debbarma sak sakno phasi rwui thwikha. Sai mankha, Jirania amchaini tongnai Dilip Debbarma kaisa dorbarni bagwi Bishalgarh kendriyo along nogo chopjak tongmani. Swrang salni phungo Dilip Debbarmani mungwi a asamini mang kwthwi mankha along nokni bathroom ni simio. Phiyaba along nokni naikolmungo tongnai khoroksa samung khainai saklaikha. Dilip Debbarma sak sakno thwikha. Tabuk swngmung kwsai tongkha, aswk kwbang tei kwrak khe naikolmung rwjak phano bobo hai khe patimung patikha hwnwi. Koktwma manwi police phai mang kwthwino khosawi cherwi naikolna bagwi sakam nogo rohorkha. Patimungno twi police cherwi naikolwi tongo. কিছুক্ষণ আগে এসডিএম সাহেব বিশালগড়ের ফোনে জানাইছে যে জেলের মধ্যে, কেন্দ্রীয় সংশোধনাগারে একজন, এই আর কি, আসামি সুইসাইড করেছে। তো আমি খবর পাওয়ার পরে ওসি সাহেবকে বলেছি বিশালগড়ের, হ্যাঁ, এবং একটা পুলিশের টিম পাঠিয়েছে। ওসি সাহেব এবং আমিও যাব গিয়ে। Bureau Report, Kokkhorang.